Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahinane mangkin Saniscara Pon wuku Matal tanggal 5 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, rahina kaping kalih wimbakara lomba tari Barong Ket ring Pesta Kesenian Bali kaping 47, nyolahang pamilet saking pat kabupaten ring Bali, magenah ring panggung Ardha Candra Taman Budaya Bali. Duta sane masolah inggih punika Klungkung, Bangli, Buleleng, saha Gianyar. Wimbakara lomba tari Barong Ket kakosekin pangunjung. Sesolahan kapertama rauh saking Duta Kabupaten Klungkung olih Sanggar Kayonan Desa Adat Kemuning, Kelurahan Semarapura Kelod, Kecamatan Klungkung. Kaping kalih saking Duta Kabupaten Bangli olih Sanggar Kumara Jaya, Banjar Bebalang, Kelurahan Bebalang, Kecamatan Bangli. Sesolahan kaping tiga kasuguhang olih Duta Kabupaten Buleleng, kaangganin Sanggar Tribuana Giri, Desa Banyuatis, Kecamatan Banjar, tur pinih untat saking Duta Kabupaten Gianyar olih Komunitas Seni Kertayuana, Desa Singakerta, Kecamatan Ubud. Tari Barong anutin kapuruannyane kapercaya pinaka silih tunggil tetamian budaya pra-Hindu, sane pinaka lambang payudan Dharma nglawan Adharma, sane kabaos rwa bhineda. Tari Barong madaging nilai tradisi saha spiritual ring sajeroning kauripan ring Bali. Majeng umat Hindu ring Bali, Barong kapercaya pinaka prabawan Banaspati Raja, sang sane wenang ring alas miwah tetanduran, satmaka penjaga keseimbangan semesta. Ring sajeroning nangiang setata nganggen kayu pule, sane kapercaya madue taksu anut dresta, malarapan rasa pageh tur sutindih srada bakti umat Hindu Bali, majanten Barong kanirgamayang dados sane ngraksa keselamatan jagat, akeh sane nyungsung dados pelawatan Ida Betara, antuk makudang-kudang nama sakadi Ratu Gede miwah Ratu Bagus, raris katurang masolah napak ring pertiwi, nunas prasada Ida Sang Hyang Widi Wasa nglintangin kesenian Barong. Anutin seni pertunjukan, kesenian Barong dados silih tunggil sesolahan favorit majeng pecinta seni ring Bali. Nanging Barong sane kasolahang wantah profan nenten nglintangin upacara miwah upakara, sakadi Ida Betara Sesuunan. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 warsa 2025 kameriahang antuk suaran tabuh miwah igel-igelan ring kalangan Angsoka Taman Budaya Bali, Art Center, Denpasar. Sawatara galah 11 tengai, komunitas seni Sari Sentana, Desa Apuan, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Tabanan, nyolahang tabuh petegak kulicak miwah igelan ngrebek bikul. Seka tabuh komunitas seni Sari Sentana. Kalangan Angsoka Taman Budaya Bali genah sesolahan seni inucap masolah kakosekin penonton, kantos sesolahan inucap puput mawinan dahat ngedautin manah. Makakalih tabuh miwah igel-igelan sane kasolahang sawatara ajam inucap, nedunang seket diri pragina miwah penabuh. Pamidabdab antuk sesolahan inucap sampun kamargiang daweg bulan Mei. Pembina tabuh Nyoman Mas Prema Ganda utawi Mang Anggi ngicenin apresiasi majeng pemerintah Provinsi Bali, saha taler Pemkab Tabanan sane sampun ngicenin galah majeng komunitas seni Sari Sentana, Desa Adat Apuan antuk masolah ring PKB warsane mangkin. Rauh mangkin paiketan dane maktayang tabuh palegongan klasik kulicak nganggen media ungkap gamelan Semar Pegulingan. Kulicak inggih punika tabuh petegak palegongan klasik sane embas ring sawatara warsa 70-an, sane karipta olih sang maestro tabuh I Gusti Putu Made Geria, sisya seniman legendaris I Wayan Lotring. Tabuh kulicak embas kaduldulin saking suaran alam, inggih punika suaran kedis kulicak sane riang, lincah saha berirama alami. Anutin struktur saha gaya garapan, kulicak mapaiketan sareng karya-karya monumental sane embas ring galah sane pateh sakadi Bintang Siang, Cingkrem, Kesiar, Kompiang miwah sane lianan. Karya inucap kapertama kasolahang olih tim kesenian RRI Denpasar, lembaga penyiaran duke punika sane taler maupaya ngedokumentasiang saha nyobiahang seni-seni tradisional Bali ring tengahing kramane. Selanturnyane, sesolahan ngrebek bikul polih inspirasi saking silih tunggil tradisi unik sane nglimbak ring Desa Apuan, Tabanan. Inggih punika ngrebek bikul. Tradisi ngrebek bikul sane embas saking sarin pamargin krama ring warsa 50-an. Duk punika kramane gagal pamen sangkaning keni hama sane ngusak taneman sawah miwah tegalan kramane. Krama sane osah raris matur sareng kelian desa antuk nunas pamargi. Selanturnyane krama matur pakeling ka Pura Kahyangan Pucak, sané magenah ring tanggun désa, kelian désa miwah krama raris ngamargiang upacara antuk nunas pasuécan Ida Betara sané malinggih ring Pura Inucap. Raris kramané polih pawisik mangdané ngamargiang upacara ngrebek utawi nangluk merana ring tengah tegalan, kairing suaran tek-tekan sané kalaksanayang sinarengan. Kapracaya tradisi ngrebek bikul sida nyomnyom sakancan mala utawi wereng ring niskala. Pangupaya nglestariang nilai luhur saking dresta inucap, komunitas seni Sari Sentana Banjar Apuan sareng Désa Adat Apuan mautsaha nyuguhang tetuek spiritual saha sosial ngrebek bikul antuk wentuk seni pertunjukan inovatif, sané ngabungang seni tari miwah gamelan tradisional Semara Pegulingan. Nglintangin kreativitas saha prakanti ring sesolahan punika, tios pinaka pangupaya nglestariang budaya sapisanan pinaka jalaran antuk nglimbakang pangweruhan majeng yowanané, indik membuatnyané ngemit kahanan sané imbang pantaraning alam manusa saha baga spiritual, sakadi sané kalestariang olih leluhur Désa Apuan. Kami komunitas seni Sari Sentana menampilkan sebuah garapan kolaborasi yang berjudul Ngrebeg Bikul. Ngrebeg Bikul sendiri merupakan tradisi yang terdapat di Banjar Apuan, Desa Apuan, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Tabanan, yang di mana pada garapan ini kami menggambarkan bagaimana sejarah dari terjadinya tradisi Ngrebeg Bikul itu sendiri. Indrawan, Bali TV. Indik PKB ngemit dresta sané tambis ical. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. BPR Gangga merupakan transformasi BPR Anteng dengan manajemen yang sama. Nikmati produk-produk unggulan Bank Gangga. Tabungan masa depan Gangga, tabungan hari tua Gangga, tabungan pelajar Gangga, deposito Gangga, dan kredit multiguna Gangga. Bank Gangga. Kece. Bank Gangga. Kece. Bank Gangga. Investasi aman, masa depan nyaman. Saksikan pergelaran tari kolosal dari SMKN 1 Kasihan, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, Sabtu, 5 Juli 2025, pukul 20 WITA di Bali TV. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali tios kaanggén galah ring sajeroning nglimbakang kawagedan krama Bali antuk makasenian, taler pinaka jalaran ring sajeroning nylametang kawéntenan dresta-dresta kuno sané wénten ring padésanan sané sampun tambis punah utawi ical. Makudang-kudang seni saking padésanan sajebag Bali kasolahang tur kalimbakang malih, nglintangin Pesta Kesenian Bali warsa 2025. Bali sané nami akéh dresta pingit majanten muatang pangupaya ring sajeroning mretenin tur nglestariang kawéntenannyané. Tios nglintangin pamargin upacara, awig-awig utawi prarem désa, wimbakara miwah sesolahan sané kalaksanayang ring Pesta Kesenian Bali, taler nyarengang pangupaya antuk ngemit saha ngraksa dresta kuno duén krama Bali. Silih tunggil sané sampun mamargi, wénten sesolahan Legong Durga, gamelan penting, joged pingit, sané naenin masolah ring Pesta Kesenian Bali warsané mangkin. Malarapan akéhnyané pangrauh penonton sajebag Bali, taler becik antuk nguningayang majeng kramané, yéning ring Bali, nami tetamian sané tambis punah tur sida kaslametang antuk revitalisasi tur kasolahang ring PKB. Ring pamarginnyané rarung pinaka cihna rasa jengah, saksi ring embasnyané manah kroda sang anak istri sangkaning pengkhianat. Pesta Kesenian Bali taler kaanggén galah nuldulin manah yowana Bali antuk kadaut melajah kesenian Bali, regenerasi ring PKB mamargi becik, asapunika taler nglintangin wimbakara sané mamargi becik anggén nincapang kawagedan saha panguruhan indik makesenian, penonton polih panguruhan malih indik tradisi miwah bantang kauripan krama tiosan saking makudang-kudang désa sané sareng masolah ring PKB. Juliana, Bali TV. Indik Wapres Gibran ngrauhin PKB. Orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan pergelaran tari kolosal dari SMKN 1 Kasihan, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, Sabtu, 5 Juli 2025, pukul 20 WITA di Bali TV. Pamiarsa, wusan ngrauhin pameran IKM UMKM Bali Bangkit ring Gedung Ksirarnawa miwah Ardha Candra Taman Budaya Bali Art Center Denpasar, Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka sareng rabi Selvi Ananda miwah kalih okanyané nenin ngrauhin penonton sané ngosekin panggung terbuka Ardha Candra antuk ngaksiang wimbakara Barong Ket. Pangrauh Wakil Presiden kasanggra panyiuan diri pangunjung PKB. Ring galah punika kawigunayang olih pangunjung antuk mafoto sareng Mas Wapres. Ring kunjungannyané, Wapres Gibran kasarengin Gubernur Bali Wayan Koster miwah Nyonya Putri Swastini Koster ngrauhin pameran IKM UMKM Bali Bangkit PKB. Wapres Gibran taler naenin nyapatin panyiuan penonton sané wénten ring panggung terbuka Ardha Candra antuk ngaksiang lomba Barong Ket. Wapres Gibran marasa kalangun ring kawéntenan panyiuan penonton sané ageng pisan antuk ngaksiang sesolahan seni, yadiastun sesolahan kakawitin ring galah 7 wengi, nanging ring galah 6 sampun kakosekin pangunjung ring panggung terbuka Ardha Candra. Gibran taler ngaturang parama suksma majeng Gubernur Bali sareng Forkopimda sajebag Bali sané sampun ngundang dané antuk rauh ring PKB warsané mangkin. Dané taler naenin keliling ngrauhin pameran UMKM. Gibran maosang wusan COVID-19, okupansi hotel tur tingkat kunjungan wisatawan ring Bali nyansan nincap. Pemerintah pusat pacang setata nyokong mangdané tingkat hunian saha pariwisata nyansan becik ring Bali. Gibran nyarengang krama Bali antuk setata meriahang samian acara ring PKB, mangdané wénten multiplier effect ring sajeroning panglimbakan ekonomi Bali. Napi malih, pemerintah pacang ngicénin sokongan ring panglimbakan pariwisata ring Indonesia, anut sakadi visi Presiden Prabowo. Malarapan ngwewehin kawéntenan genah destinasi sané ngedautin manah. Sadurungnyané, Gubernur Koster ngaturang suksma majeng Wapres Gibran, sané sampun rauh ka PKB warsané mangkin. Ini saya titip pesan. Tadi Pak Gubernur melaporkan ke saya bahwa pasca COVID ini okupansi hotel, tingkat wisatawan ini terus meningkat. Saya terima kasih untuk teman-teman semua. Kita support terus agar tingkat hunian, jumlah pariwisata, jumlah wisatawan ini terus meningkat di Bali. Jadi kita jangan sampai kalah dengan negara lain. Lomba Barong Ket ring rahina kaping kalih nedunang pat duta kabupatén ring Bali, inggih punika Sanggar Kayonan Désa Adat Kemuning, Kelurahan Semarapura Kelod, Kecamatan Klungkung, duta Kabupatén Klungkung, Sanggar Kumara Jaya, Banjar Bebalang, Kelurahan Bebalang, Kecamatan Bangli, duta Kabupatén Bangli. Sanggar Tribuana Giri, Désa Banyuatis, Kecamatan Banjar, duta Kabupatén Buléléng, miwah Komunitas Seni Kerta Yowana, Désa Singakerta, Kecamatan Ubud, duta Kabupatén Gianyar. Hendra, Bali TV. Indik upacara matur piuning, orti punika jagi katur malih ajebos. Optik Sahabat. Optik terbaik nomor satu pilihan masyarakat di Bali dan Lombok. Ayo datang ke Optik Sahabat di Denpasar dan Cakranegara, Lombok. Optik Sahabat, sahabatnya optik, pilihan kita bersama. Saksikan pergelaran tari kolosal dari SMKN 1 Kasihan, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, Sabtu, 5 Juli 2025, pukul 20 WITA di Bali TV. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Suka Duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara matur piuning guru piduka saha nuasin karya ring sajeroning nyanggra pamargin karya ngentek linggih Wrespati Kalpa, Pujawali kaping 61, Pura Dharma Sidi, Ciledug, Tangerang. Panyatusan umat Hindu Suka Duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara matur piuning guru piduka saha nuasin karya ring sajeroning nyanggra pamargin karya ngentek linggih Wrespati Kalpa, Pujawali kaping 61, Pura Dharma Sidi, Ciledug, Tangerang. Nuasin karya kamargiang antuk ngawitin pamargin karya pamekasnyane ring upacara adat, antuk nunasang mangda karya sida mamargi antar, saha kaicen panugrahan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah para leluhur ring sajeroning nyuciang samian sarana sane kaanggen ring karya inucap. Nuasin karya pinaka pahan sane kabuatan ring edan upacara ageng, rumasuk yadnya agung ngentek linggih ring Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Punika mawinan panglingsir utawi pangempon Pura Dharma Sidi Ciledug, I Ketut Arta, ngaptiang para yowana Hindu ring wewidangan Tangerang ring galah pungkuran mangdane setata rajeg mautsaha nglestariang miwah ngemit kawentenan Pura Ciledug sane sampun duke riin kawentenannyane sane luih. Niki ngentek linggih niki adalah sudah puranya berdiri 35 tahun. Kebetulan revitalisasi ini dilakukan karena memang padma yang lama sudah goyang. Nggih. Akhirnya kita perbaiki semuanya, yang memang mampu kita datangkan dari Bali. Sudah itu panitia membentuk tim untuk ngentek linggih niki melakukan urusan. Dan memang ini besar sekali. Nah, karena memang kerjaannya besar begini, kami harapannya memang benar-benar anak-anak yang lahir di sini supaya ajeg Bali terus bisa dipelihara gitu. Terus dijaga, kearifan lokal pun juga berlaku di Jakarta. Tidak persis sama seperti di Bali, namun demikian kita tidak meninggalkan juga apa-apa yang di Bali. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rere gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.